Það eru örgulega 30 ár síðan og ég ákvað að ég mætti einhvern tímann eftir að taka skiptinema. Ég fór sjálfsagt skiptinema til Bandaríkjanna. Við veltum aðalega fyrir okkur hvernig þá yngri dætur okkar myndu taka því, þannig að við byrjuðum bara á því að spyrja þeir hvort að þeir eru tilbúnar til þess að taka skiptinema inn og þær eru strax mjög spenntar, þannig að eftir það var þetta nú aldrei neitt stórmál. Það hafði kannski verið svona smá huggun fyrir dyr að það væri einhver svona sem að kunni ekki íslensku eins og hún. Ég man líka eftir í fyrsta skóladaginn, þá vorum við á leiðinni heim og hann sofnaði svo sett í strætó, bara steinsofnaði og byrjaði að hrjóta. Bara rosalega var allir að horfa á hann. Þannig núna erum við svona inside joke að ég tek alltaf myndir af honum þegar hann er sofandi og ég held ég komið með einhverja 12 myndir í myndasofnið. Já. Og hann elskar þig, elskar þig. Já, það ég sagt. Stundur bara það að fyrsta sem hann segir á mótuna, hvað er þig að, hvað er þig að? Við reyndum eins og við gátum að láta henni líða vel. Og hérna, og það gekk bara mjög vel. Hún bara small inn í þetta hjá okkur. Þannig að svona, þetta, já, þetta er bara komið mjög óvart hvað þið gaman að þessu. Svona, fá einhvern eina heimili sem að og það tekur alveg inn á sig eins og maður gerir með skiptinum. Í raun og verið bara, þetta er mjög þroskandi upplifun, því segja, bara hafa einhvern veginn á heimilinu sem er frá allt annar í menningu, þetta kennir þið svo mikið um bara hvernig, hversu mismunandi allir eru í heiminum. Það er náttúrulega margar ástöðu fyrir því, þetta er bara mjög skemmtilegt, það er bara mjög gaman að kynnast öðru fólki og ferðast heiminn og hitta fólk sem við þekkjum. Þetta bætir bara í þá flóru.